أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد, tukupitiliza phunziro lathu la aqida, ndipo lero lino tikuyendera phata lachitatu. Koma tisanayambe phata lachitatu limeneli, tikumbusane kumene tikuchokera, kuti tinali mu al-ihsan. Al-ihsan limeneli ndi gawo lachitatu m'magawo a Chisilamu. Gawo lachitatu m'magawo a Chisilamu, ndipo Chisilamu chimenechi tachokeresana nacho ponena kuti ndi phata lachiwiri pambuyo pa phata lomuziwa mbuye wathu Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndiye phata lachiwiri limeneli ndi kuchiziwa chipembedzo chathu. Ndiye kuti tichiziwe chipembedzo chathu, tikuyenera kuziwa kuti chipembedzo chimenechi chili m'magawo atatu. Magawo atatu amenewa ndi Chisilamu, chikhulupiriro ndi kuchita zabwino, al-Islam wal-Iman wal-Ihsan. Ndiye tinalongosola kuti Chisilamu ndi chani, tinalongosola kuti imani ndi chani, ndiye tinalongosolanso kuti ihsan ndi chani. Ndiye mu phunziro lathu lomaliza tinamalizira ndi al-ihsan. Talongosola mmene mukuti ihsan ili ndi nsichi imodzi, kumene ndi kumpembeza Allahu subhanahu wa ta'ala ngati kuti ukumuona, ndipo ngati sukumuona ndiye kuti iyeyo amakuona. Choncho tizipemphera zosonyeza kuti akutiona ndithu. Tinabweresanso maumboni kuchokera mu Qur'ani yolemekezeka, komanso mu hadithi ya mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama imene ili yotchuka kwambiri potiphunzitsa za Chisilamu. Ndipo mu hadithi imeneyo alongosolamu Chisilamu, imani, ihsani komanso zizindikiro za siku la Kiyama. Limenelo ndi phata lachiwiri. Ndiye lero tili mu phata la chitatu, phata limene lili lomaliza mapata athu atatu amene Msilamu wina aliyense akuyenera kuwaphunzira. Ili phata ndi kumuziwa mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuti kodi mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndi ndani, nanga anapezeka chifukwa chani. Amene yutu ndi Muhammadi mwana wa Abdullah. Abdullah ndi mwana wa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ndi mwana wa Hashim. Hashim ndi mwana ochokera ku mtundu wa Quraishi. Ndipo Quraishi ndi ochokera mu Arabu. Ndipo Arabu ndi ochokera mu zizukulu za Ismail alayhi salam. Ismail alayhi salam ndi mwana wa Ibrahim, mtendere ni madaliso zikhale kwa iye. Ndipo Ibrahim ndi bambo wa chipembedzo. Mtumiki sallallahu alaihi wasallama anali ndi zaka 51 ndikuza zaka zitatu 63 mmene ankamwalira. Mzaka zimenezi mtumiki sallallahu alaihi wasallama anakhala zaka 40 asanalandire utumiki. Ndipo zaka 20 ndi zaka zitatu 23 anali pa utumiki ndi uthenga. Kuchokera mu zaka 40 analandira utumiki ndi kukhala zaka 23 akutumikira. Pamenepo Qur'ani ikusika mu zaka 23 menemu mtumiki sallallahu alaihi wasallama ndi kumayitumikira. Adapasidwa utumiki ndi mawu onena kuti Iqra, werenga. Utumiki wa mtumiki sallallahu alaihi wasallama unamufikira ndi mawu oti Iqra. Si unamufikire ndi mawu onena kuti iwe Muhammad ndiwe mtumiki. Hayi, mawu amenewa anafika pambuyo pa mawu oyambirira onena kuti Iqra. Ndipo anakhala mthenga ndi mawu onena kuti al-mudaththir, wodziphimba ndi msalu, ya ayyuhal mudaththir. Kuchoka pa Iqra kupasidwa utumiki, kulandira utumiki kuchokera kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala kuzera kwa Jibril alayhi salam, analandira ndi mawu onena kuti Iqra.
Sopano kuyikidwa kuti ameneyo ndi mtumiki, kuti iweyo sopano ndi mtumiki. Aya yake imene inabwera ndiyonera kuti ya ayyuhal mudaththir. Mzinda wake umene analandira mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndi Makka, kumene adamutumiza Allah subhanahu wa ta'ala kuchokera mukubadwa kwake, pompasira chenjezo kuti akasiyise kumphatikiza Allah ndi zina, ndi kutinso akawayitanire anthu ku umozi wa Allah m'mapemphero, akawayitanire anthu mu tauhid. Zimenezitu umboni wake ndi mmene akunenera Allah subhanahu wa ta'ala mu surati al-Mudaththir aya 1 mpaka 7. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warrujza fahjur wala tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir. Iwe wazipimba msalu, imirira ndipo uwachenjeze anthu za chilango cha Allah, ndipo mbuye wako yekha umukulise pomulemekeza, ndipo nsalu zako uziyerese ndi madzi kuumve. Usapase anthu ncholinga choti ulandire zambiri chifukwa cha mbuye wako. Pilira malamulo ake popereka zomwe walesa ndi kuchita zimene walamula. Maaya amenewa atanthauzo lonena kuti imirira ndipo uwachenjeze, qum fa'anzir, akunena kuti uwachenjeze kuti asiye kumphatikiza Allah ndi zina, ndipo ayitanire umozi wake m'mapemphero, tauhidi. Lamulo loyambirira limene Allah subhanahu wa ta'ala analipereka kwa mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama mu utumiki wake ndi la tauhidi, kusonyeza kuti msilamu wina aliyense choyambirira kuziwa mchisilamu izikhala tauhidi. Aziziwa kuti Allah subhanahu wa ta'ala ndi mmodzi yekha, sakuyenera kupembedzedwa ndi china chilichonse, sakuyenera kupembedzedwa pomphatikiza ndi china chilichonse. N'chifukwa chake wina aliyense ngati anali kuchikunja akamabwerera mchisilamu amayenera kuyankhula mawu a tauhidi ndi kutsimikiza mu mtima mwake kuti Allah ndi mmodzi yekha, palibe wina aliyense wophatikizana naye. Mawu oyambirira amene anasika kwa mtumiki sallallahu alaihi wasallam pomutumiza kwa anthu dziko lonse lapansi kuti upite kwa anthu ukawachenjeze kuti asamampembeze Mulungu subhanahu wa ta'ala ndi china chilichonse, azimpembeza iyeyo Mulungu subhanahu wa ta'ala yekha. Ukawachenjeze anthu za kumphatikiza Allah subhanahu wa ta'ala, zopembeza mafano, ndipo ukawayitanire mu tauhidi. Mawu onena kuti ndipo mbuye wako umkulise, wa rabbaka fakabbir, ndipo mbuye wako umkulise, zijatimangonena ziyoti takbir, Allahu akbar, kumkulisa Mulungu. Timango yankula komanu zichitochito zomkulisa Mulungu kodi zili kuti. Ndiye apa Allah subhanahu wa ta'ala akumuza mtumiki sallallahu alaihi wasallam kuti wa rabbaka fakabbir, mbuye wako umkulise. Akutanthauza kuti umlemekeze pompasa umozi wake m'mapemphero, pompanga kuti iyeyo ndi mmodzi. Mapemphero ako ukamapanga kuwalalikire anthu kuti mapemphero awo akamapanga azimpangira Allah subhanahu wa ta'ala kumukulisa kuti iyeyo ndiye ndi wokwanira pa mapemphero angawa. Palibe china chilichonse chimene chikufunikira kwa iyeyo kuti mapemphero angawa atheke. Mapemphero angawa akupita kwa mmodzi yekhayo wamkulukulu, Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo mawu oti wa thiyabaka fatahhir, ndipo nsalu zako uziyerese. Apatu akutanthauza kuti umlemekeze Allah subhanahu wa ta'ala poyeresa ntchito zako, posiya kumphatikiza Allah subhanahu wa ta'ala. Uziyerese iweyo, ukhale ndi tahara, uziziyeresa. Pitirizani kumvera mboni yoyotsatirayo.